Alasan aja mahuruni cucu. Bujur guru aja ngalih cucu kutu tuh ngalih dibawa cucu kutu. Ngalih dibawa ke majelis. Tak bawa cucu kutu. Fi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif dan para tuan-tuan guru, terlebih khusus kepada sahibul majlis, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada siang hari ini kita dikumpulkan di tempat ini, di majelis yang mulia ini, sebuah tempat yang menjadi satu taman dari taman-taman sorga. Baginda Nabi SAW menyebutkan, idza marartum biriyadil jannati farta'u. Apabila kalian melewati taman-taman sorga, hendaklah kalian mampir, singgah. Kada hanya sekedar singgah, tapi ada yang dipetik, ada yang diambil di tempat atau di kebun sorga tersebut. Alhamdulillah di tempat ini ada salah satu taman sorga yang Allah takdirkan berdiri di tempat ini. Ulun rasa lumayan masuknya tadi ke Padang Baru. Ulun kira Talaga Sili-Sili itu di mana? Ada tahunnya, oh babelok ke sini, masuk baru. Ini ngarannya Talaga Sili-Sili. Nah alhamdulillah di dalam sini ternyata ada wadah tempat mengaji ilmu. Ada wadah tempat menuntut ilmu. Hadirin sekalian, ketika Allah mentakdirkan kita faham dengan ilmu agama, itu pertanda Allah memilih kita jadi orang baik. Sebagaimana Nabi menyebut, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah kehendaki baik, pasti rumus awalnya dipahamkan dalam urusan agama. Bila pian mengerti urusan agama, itu pertanda Allah memilih pian jadi orang baik. Mafhum mukhalafahnya, pahaman babalikannya, kalau ditakdirkan oleh Allah kada paham-paham urusan agama, itu pertanda orang tuh dipilih jadi orang jahat. Na'udzubillahi min dalik. Syukur nih kita nih dipilih oleh Allah, hati tergerak hendak ke majelis. Nih nantuha-tuhanya nih ke majelis saja lagi mun memundok kada kawa. Nantuhane disuruh munduk habisam. Napa ngurusi anak, napa akal ngurusi cucu. Kai memunduk juga. Masuk pulang kai ke pamangkih situ. Masuk pulang kai ke Darussalam Martapura misalnya. Bah, soroh mahapal paalat ini habis seminek kai. Kada kawa lagi lah kita nan tuha nih kada kawa lagi hendak memondok kada kawa, sebab macam-macam urusan rumah tangga sudah ada. Kada kawa kita nih. Maka jalan satu-satunya supaya kita nang tuha nih kawa mengerti urusan agama, kada lain mamaraki majelis saja. Diparaki majelis, jangan majelis itu dijauhi. Ini ada orang bermajelis dilalui, ada orang bermajelis dilalui. Coba pang singgah, mampir, ambil kesempatan, ambil petik ilmu-ilmu yang disampaikan di dalam majelis itu. Tujuannya gasan diri kita juga. Kita nyamannya biar. Rasulullah kan memberikan arahan, kun, jadikanlah dirimu itu kata Nabi, satu aliman. Jadi orang alim. Rasa-rasanya uyuh bang, hendak jadi orang alim tuh bian. Kada segampang membalik telapak tangan jadi orang alim. Jadi orang alim uyuh, Datu Kalampayan aja menimba ilmu di tanah haram 30 tahun di Mekah, 5 tahun di Madinah. Totalnya 35.
30 tahun beliau lebih banyak mengaji kepada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Lalu beliau ke Madinah khususan mengaji tarekat, mengaji ilmu-ilmu kebatinan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. 5 tahun. Hanya residin bulik ke Banua. 35 tahun baru bisa mencetak alim yang luar biasa. Semacam Datuk Kalampayan. Lalu diperkecil waktunya nih oleh ulama-ulama kita. Karena mungkin kita kadang-kala menjangkau 35 tahun kayak orang Bahari. Lalu dipersingkat, ada yang 10 tahun. Nah kayak Abah Guru Sakumpul 11 tahun mengaji di Pondok Darussalam. Kenapa maka 11 tahun? Ya kurang lebih 11 tahun lah. Nyesalah bujurakan nah minta rela. Kurang lebih 11 tahun. Kenapa? Karena 1 tahun Abah Guru ada kada naik. Kada naik, aneh pian kada naik. Kayak Abah Guru Sakumpul tuh kada naik aneh. Kenapa maka kada naik? Juara 1 kada naik. Adalah suah dengar di sekolahan mana-mana. Bila juara 1 tuh pasti naik. Guru Sakumpul kada juara 1, harau kada naik. Han anehnya jaka juara 1 mulai balagang kada naik, wajar. Nah gini juara 1 mulai muka kayak Pak, kada naik kan aneh. Guru-guru bersidang di kantor, Zaini juara 1. Apa kehebatan guru lah, tuntung sidin guru nulis soal, tuntung sidin menjawab. Itu kepintaran Guru Sakumpul. Sama ya guru aja aku kayak itu juga. Tuntung guru nulis di papan tulis, tuntung juga jawab, tapi bakuncang arisan. ABCD bila gugur C, coret C. Itu hungang ngarannya. Ada guru kada dasar bujur jawabannya. Sidang guru-guru berataan, Zaini juara 1, jar Guru Saman jangan dinaikakan. Kenapa guru? Maka kada dinaikakan anak kamanakan pian. Bila jaku jangan. Dede lagi nawanin bahas. Guru Saman tuh sekali menciling, ranai dah berataan. Kadang-kadang lagi nawani bakutiknya. Udah ya dah. Sekalinya jar napa hikmahnya guru kada naik. Banyak pang hikmahnya. Di antaranya yang ulun tahu penuturan dari guru-guru. Supaya Abah Guru Sakumpul nih tak 2 tahun di kelas mengaji dengan Guru Salman Yusuf. Siapa Guru Salman Yusuf? Guru Salman Yusuf salah satu murid kesayangan Datu Kashful Anwar Kampung Malayu. Jadi harapan Guru Salman supaya anak kamanakan nih banyak dapat sir dari Datu Kashful melewati Guru Salman Yusuf. Itu diulah kada naik. Nah supaya banyak dapat sir Datuk Kashful Anwar, itu kisahnya. Nah jaka kita tuh lah menangis tuh Pang, juara 1 kada naik ya Pak, protes bisa datang abahnya ke sekolahan. Oh mah guru aja anakku juara 1, napa mah kada naik. Ternyata di balik itu ada hikmah yang luar biasa. Jadilah kita orang alim, ini pertama dulu. Apalagi alimnya tuh kawagasan orang lain, syukur benar. Dirinya mengetahui hukum, orang lain pun kawa dilajarinya. Itu syukur benar. Kada kawa jadi orang alim au muta'alliman. Jadilah orang nang belajar. Arti belajar bercerminkan kitab, bertongkatkan polpen. Ada polpen, ada kitab, itu namanya muta'allim, belajar. Amun kada kawa jadi pelajar, au sami'an, jadi orang nang mandangar. Mandangar ini kada ada kitab. Dengari waraah. Guru berceramahnya dengarkan. Itu Bang, sami'an ngarannya. Wala takun rabi'an, jangan jadi orang nang keempat. Alim kada, belajar kada, dengarakan kada hendak, malah mahapak pulang, menyambati pulang. Fatahlik, pasti ikam calaka. Na'udzubillah min dalik. Nah posisikan diri kita ini di antara 3. Mau jadi orang alim, mau jadi pelajar, atau jadi pendengar. Kebanyakan di wadah kita jadi pendengar. Ini nang kebanyakan. Syukur juga mau berdengar, mau hawas telinga. Nah gini nih beumuran hidup karena suah berdengar orang ceramah. Rumah parak lawan majelis kada bisa hadir. Modelnya tuh kayak silau kayak. Nang parak majelis kada bisa hadir tuh aneh juga. Model kayak kesilauan boleh.
nang tarangnya melihat orang jauh-jauh, nang di parak kayaknya tuh kasih lawan, lalu kada perlu melihat. Saking silaunya ini tuh. Karena bila datang, kalau dah tuan guru tuh ada parlo hanya datang. Ada pardo kipayah kah, minta imamikan, minta talkinakan, minta mandi iyakan, hanya datangi tuan guru. Tidak berbagi waris, nyar manggil tuan guru. Nah tidak, apa ngarannya, laki kah tapi yasat, hanya datang. Rajin-rajin dah suah datang ke majelis, belalu lalang aja ramai orang jurut-jurutan ke majelis. Ini kada, ungot di rumah sorangan. HP diudak. Nah kayak itu tuh bang. Aja mahoroni cucu, aku aja bawa cucu ke majelis. Apa susahnya? Alasan aja mahoroni cucu. Bujur guru aja, ngalih cucu kutu tuh ngalih dibawa. Cucu kutu. Ngalih dibawa ke majelis. Tak bawa cucu kutu. Tak bawa cucu kutu. Bawa aja pian, kakak-kakak halus tuh dibawa. Tahu lah pian pengaruhnya kakak-anak halus yang dibawa ke majelis tuh. Tertancap kuat di dalam hatinya kecintaan kepada ulama dan ilmu agama. Walaupun nang dibawa tuh kada paham-pahamnya. Kada paham kada urusannya. Urusan kakak-anak tuh belanja. Itu aja, bila dibawa, pian ke majelis membawa anak siap-siap duit. Nukar balon, nukar muturan, nukar mainan. Itu sudah pemakan kakak-anakan. Nang kayak itu, nang kada wajar tuh, nang tuha wara, nukar muturan. Nang tuha nukar muturan, mau apa? Aku hendak pemuturan pulang guruan, nah ini sadang karena ini. Bawa aja, anak-anak kita tuh bawa ke majelis sampai tak guring-guring jadi majelis, keberkahan itu akan menancap di dalam otaknya. Karena mahir, karena terbiasa, mulai lagi halus dibawa ke majelis, pas ganal kaina, inya tak dapat majelis, kada bingung lagi. Ini kada seumuran, kada pernah diperkenalkan dengan majelis. Akhirnya tak dapat orang bermajelisan, bingung. Melihat orang baju putih, bajurut, padahkan burung merpati tarabangan. Aja banyaknya burung merpati tarabangan. Melihat orang berbaju hirang saragamnya ke majelis, padahal burung gagak pulang. Sara besantok. Nah, ayo jangan sampai nang kayak itu. Pian bila luput daripada nang tiga nih celaka ujung-ujungnya. Alim kada, belajar kada, mandangarakan kada mau. Ujung-ujungnya pasti celaka. Dan kebanyakannya maluroy. Ngertilah maluroy. Maluroy itu pang dah. Sudah alim kada, belajar kada, nangarakan kada, hendak memusuhi pulang. Maluroy tadi bang. Jadi ibarat sakakali masuk neraka tuh berhimmat melincai di dalam neraka lagi malaikat. Bekorinah aja malaikat ranai. Nah, naudzubillah min dalik. Mudahan kita berataan ahlul ilim. Mudah-mudahan jadi ahlul khair semuanya. Ayo hadiri majelis ta'lim tuh gitu. Nah di sini kan pagi Jumat jar guru. Tawat aja Jumat tuh diulah spesial parayan. Kawai kalau leh kada kabaru hari Jumat, kada mantat. Ngerti lah mantat. Nureh. Nah, mantat bahasa di Kalua. Nyadap karet. Nah, mangarukot getah. Kawai lah ko beparai leh sehari hari Jumat. Khususon hari Jumat itu dari ba'da subuh sampai mendekati Jumatan itu khusus waktu untuk Allah. Pian imbah Jumatan ayo ja hendak dunia lagi ada bapak. Atau parai seharian total kada bapak bagus lagi. Tapi mumpian hendak coba usaha imbah Jumatan tuh nah paling bagus. Kan menyuruh Allah kalau faida qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Apabila sudah tuntung sembahyangan, ayo bertebaran di muka bumi. Nah ini yang diamalkan di Martapura, lihat biasanya. Di Martapura, pasar Martapura tuh hari Jumat. Pasar nang banyaknya tuh kan hari Jumat. Subuh tuh orang bebaya aja, buka, kena tak tutup. Nah ianya benar bukaan behimat imbah Jumatan. Itu waktu yang paling berberkat. Pian awal-awal hendak membuka toko tuh bagus, ba'da Jumat. Pak Guru aja apabila mulai berdagang bagus ba'da Jumat. Imbah pian berjumat, jangan kada berjumat. Ini awak lalaki berjumat kada menghadangi orang ampihan nyarum buka toko. Bah, berjumatnya kada. Mun bini marahnya kada berjumat, dasarnya kau milih kan. Binian tuh munnya udah berjumat,
kada lagi bejuhur. Amun inya kada bejumat, maka inya wajib bejuhur. Binian boleh milih, lakian kada ada pilihan. Satu-satunya pilihan hadir Jumatan. Kada ada alasan perai Jumatan. Kecuali ada udzur syar'i nang kayak garing dan lain-lainnya. Itu waktu yang paling berberkat. Ulah Jumatan itu persiapan, gasan menghadap Allah, baju disiapakan, semuaan yang terkait dengan Jumat dipersiapkan. Biasalah kita lalakian kayak itu. Biasalah. Pian boe mun laki kada ingat pian nyiapakan. Bahnya nah hari ini Kamis dah, esok baju putih namana nan dipurok. Sediakan, aku jenya laki baju batik aja, dah boleh tak? Pian namanya Rike, sunnah Nabi hari Jumat baju putih. Jangan baju batik. Karena baju batik ada salah sama raha. Khusus hari Jumat baju putih. Khusus kalau bisa saraba putih. Kopiah putih, selendang putih, baju gamis putih, luarannya putih, tapihnya putih, selawar dalam putih, baju dalam putih, sandal putih, cincin putih, tongkat putih. Itulah yang biasa dilakukan oleh Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Habib Bakar bin Salim. Sampai Habib Umar tuh ke situ perhatiannya kepada sunnah Nabi Muhammad SAW. Diperhatikan benar, khusus hari Jumat, saraba putih sidin. Kada kau dicampuri, khusus. Coba kita juga kayak itu, sediakan khusus untuk hari Jumat. Coba aja kita bayi ingatan lah. Ulun bahari di padahi guru kayak ini nah. Ya Nur Jasiden, ingatakan nyawa lah. Bilanya nyawa perhatian dengan hari Jumat, nyawa akan diperhatikan oleh Jumat. Ngerti lah pian? Bila kita perhatian dengan hari Jumat, maka Jumat itu akan memperhatikan kepada kehidupan kita. Dasar bujur pian. Dan ulun rasa-rasa, nang paling banyak ulun dapat nikmat selama hidup ini setiap hari Jumat. Pokoknya bila hari Jumat tuh ada aja nang kada dikira-kira nang nyaman-nyaman nih. Luar biasa benar pian. Itu alhamdulillah berkat kita memuliakan hari Jumat. Lalu Jumat tuh membalas kebaikan kita. Allah Ta'ala guru aja membalas. Burang tahu itu kalau usah disambat lagi. Ini bahasa dohirnya aja ini. Nang pandangan di dalam tuh jangan disambat lagi, paham ay dah berataan. Lalu Jumat ini nah bila datang Jumat diulahnya surprise ke orang nyambat wah ini tuh kejutan yang membahagiakan. Bila Jumat dapat ini, bila Jumat dapat itu, dapat kabar ini, dapat kabar itu. Kayak itu nah, hari Jumat nih luar biasa. Asal kita hakon memuliakannya. Mulai Kamis tuh nah persiapan. Pian bila hendak lakas sugih, motong kuku hari Jumat, hari Kamis. Lah hendak lakas sugih. Imbah itu apa ngarannya tak? Bararap-rarap gitu tah. Tatak-tatak. Nah itu tuh hari Kamis tuh bagus mawarisi sugih jar. Jadi nama anak lakas sugih hari Kamis tuh persiapan dulu. Munnya Senin apa mawarisi alim kejar. Senin. Nah Jumat tuh nang komplit jar. Jumat tuh komplit berataan. Alim lawan susugihnya tuh di Jumat maamalakannya. Jadi manatak kukunya, malarap-larapnya. Itulah nang labet-labet tah di larap. Nang labet tuh ya nangin tuh amun hujan jangan disambat labet lah. Hujan tuh daras. Amun tak sambat labet di larap aja lagi. Hujan labet lain, hujan daras. Orang gak itu, kita nih mahir hujan labet. Nang labet tuh nih. Bila labet masa dilarap kayak itu. Nah itu sunnah Nabi perhatikan pianlah tuh hari Jumat perhatikan. Nah di sini ada majelis nah hari Jumat. Ayo pas parai hari Jumat ke majelisan tulakan. Ndangarakan guru membaca kitab, menjelaskan. Bahari kada tahu akhirnya jadi tahu. Alhamdulillah ilmu tuh pian ngarannya ilmu Allah tuh luas kalau. Jangan sampai kita beranggapan dalam hati nang dibaca tuan guru tuh kakak itu aja. Stop berucap kayak itu. Seakan-akan kita yang paling alim. Jangan berucap kayak itu. Coba pian telaah bujur-bujur. Dangari bujur-bujur orang menyampaikan. Pasti ada satu atau dua ilmu yang baru kita tahu. Pasti itu.
Walaupun misalnya penyampaian sidin yang lain-lain ada yang sama. Pasti di antara penyampaian beliau ada satu atau dua takapit nang kita kada tahu. Hanya ini aku tahu nah, jaka guru kada baca aja kada tahu aku aja. Nah itu ngarannya ilmu bertambah. Makanya rancaki duduk di majelis tuh rajin-rajin mengaji. Pasti ada dapat ilmu-ilmu tambahan. Nah maulah kita nih kada mau menuntut, ya parasa kita rasa cukup. Itu nah pinaungah bener. Kakak itu jadi majelis tuh. Beba takon kitab napa jurang nan dibaca. Ando jasa pinatun naja. Bah pikihnya kakak itu nginto aja. Bagus lagi diulang-ulang. Nah sabatul ilmi bil mudzakarah Zaid Muhammad Al-Maliki. Barikitnya ilmu itu rancak diingat-ingat diulang-ulang. Rancak maulang barikit. Orang jajaka kitab nang lain hana dibahas jar. Sapinatun naja. Napa gerang orang itu terus ujar. Saurang hendak jadi napa? Hendak jadi mufti kah? Lalu benar mau wada-wada nang kayak itu. Jangan. Nah halus itu gin kawama amalakan syukur. Sekelas para habaib kita yang alim-alim. Itu fikihnya pian tipis-tipis. Nang dibacakan napa? Risalatul Jami'ah. Karangannya Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi. Itu aja nah dibaca. Tapi dijabarakan bujur-bujur. Kitabnya tipis, itu mun dibaca sehari gin tuntong, dibaca wara, sehari gin tuntong. Risalatul Jami'ah sekelas para habaib di majelis MR pusat, majelis Rasulullah pusat. Itu dulu Habib Mundir memasukkan itu dalam kurikulum majelis. Diajarkan oleh habaib yang lain, diajarkan seperti Al-Habib Abdurrahman Al-Habsyi. Itu beliau mengajarkan Risalatul Jami'ah di majelis Rasulullah. Dan ada kitab-kitab yang lain. Jangan dihapak. Mahapak ilmu bahaya pian. Siapa nampunnya ilmu nah? Allah kada. Mahapak ilmu, tahapak siapa? Makanya hati-hati. Yang pinamudi-mudi pandir. Bunyi saurang aja nampak alimnya. Nang dibaca guru tuh kakak itu aja. Saurang bisa lah baca. Nang kada bisa baca berenai aja dengarkan ranai. Aku yang itu jemulah kuliah turun ke majelis nginto jar juga alasan nah. Kada juga hari-hari lo ke majelis. Seminggu sekali juga Imam Ghazali itu menyambat rasanya kayak ini nah. 3 hari kita nih bila kada tamakan nih ilmu hati kita nih kadep. 3 hari aja. Nah makanya cucuk aja di daerah Banjar nih bila ada acara ada pinarang. Bila ada acara ada pinarang. Napa hati banyak nang kadep bang. Ulun ada tatamu Habib dari Palembang. Bis itu Sidin kan ceramah bulan Rajab tadi daerah kita sini. Saya bingung Ustadz. Kok orang Banjar nih dikit-dikit penerang hati. Dikit-dikit penerang hati. Kenapa ya aja? Saya bingung gitu. Dikit-dikit minta terangin hatinya. Dikit-dikit minta terangin. Ya gitulah Habib adatnya orang Banjar aja kita kan. Mohon doa dari habaib dan ulama supaya hatinya tambah terang, tambah rajin untuk ibadat. Oh gitu ya aja kata beliau. Sampai Sidin bingung. Jadi kada bapak lah kita di majelis nih bila ada pinarang. Nah perancak kadep juga. Mengaku kita kayak itu dah. Ya 3 hari kada tamakan nih ilmu hati ini kadep pian. Apalagi setahun kada bisa ke majelis. Alahan pada kadep. Ada belampu sama sekali nginto. Setahun kada suah dengar orang babacaan. Setahun kada suah dengar orang di majelis. Kayak apa hati hendak baik. Aduh, naudzubillah min dzalik lah. Mudahan hati tergerak berataan supaya cinta lan ilmu agama. Ketujuh menuntut ilmu agama. Tampulu tuan-tuan guru masih ada. Karena tuan guru kadadaan kemana pian mengaji. Ini untung benar tuan guru masih ada. Mengaji kita, majelis kadang alih dicari. Dan majelis alhamdulillah kadada larangan artinya untuk ditutup atau apa. Pian kalau sudah majelis tutupan semuaan, kayak apa pian mengaji. Kalau misalnya timbul nang kayak zaman Belanda. Jar company Belanda bila wani bermajelis, kami tangkap pimpinan majelisnya. Itu berisiko. Berpikir orang hendak buka majelis. Kenapa maka berpikir? Karena ancaman dari pihak Belanda. Busiah pang itu terjadi. Nah, naudzubillah min dzalik pang lah. Cuman kalau itu terjadi Bapak,
Baik mengaji hapian randai, tampulu majelis tabuka. Nih tabuka benar majelisnya nah. Ada bala lawangan. Ya tabuka tadi bang. Pokoknya angin sepoi-sepoi dan dirasakan. Ya, hendak maulah anu jar guru kan diandakin apa ngarannya nih taso supaya nyaman kayak itu nah. Itu jadi digigini ya paham-paham ya pian. Jangan kan paham mon peguruan. Ini jadi anak murid kada paham laluan guru. Orang jadi anak murid paham-paham guru tuh kada dapang bahandaki seorang cuma seorang bakal. Ini jadi anak murid kada bakal lalu. Iya pak tuhuk guru berkuku ciak tetap kada paham. Kita jersiden hendak memasang taso duitnya saine ranai beretaan. Nama nyumbang kadada. Pak itu ngarannya murid babal. Naudzubillah min dalik. Belajarlah jadi murid nang pemahaman lawan paguruan. Makin pian paham lawan paguruan makin berberkat ilmu. Itu orang paham-paham lah. Allah. Bepandir paguruan misalnya. Aku jasidin Hawaii nah sorangan. Itu paham ya lagi jadi anak murid kayak itu. Aku Hawaii sorangan jasidin. Misalnya gurunya Mbah Mati Bini kan. Misalnya. Bepandir sidin aku rasa Hawaii bener sorangan nih. Anu guru kawan nikah pian aja. Nah itu murid kada paham. Kawan nikah pian. Orang takut nih pian hendak napa guru. Mau hendak ulun cariakan. Nah kayak itu orang nang paham. Nih mana jasidin. Ada guru stoknya. Nah itu kan. Nyaman cariakan kayak itu. Ini sempat guru berucap di majelis. Asa Hawaii jasidin aku sorangan. Ibarat di surga tuh aku nikah Nabi Adam jasidin. Artinya hendak minta cariakan Hawa kayak itu nah murid dia dan pahamnya. Ada dapat guru aja, mau ada nih pas orang calon pian. Ada aja sidin aku duitnya gak cukup jujur tahu lah. Mau anak murid paham pian guru bapuku awak aja kami jujur akan beritaan kayak itu orang. Aduh ada paham lalu. Itu tuh makanya belajar jadi murid nang pemahaman, belajar pian. Nih guru nah perlu bantuan banyak menyelesaikan majelis nih. Majelis pian jua pang. Selesaikan bakungkuun. Iyalah bakungkuun bahasanya. Basamaan. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bila basamaan tuh pian nyaman tuh. Bersamaan menyelesaikan manggini kada kawa banyak sedikit, kada kawa sedikit banyak. Gini deh. Kada aja berataan harta titipan Allah jua. Berataan injaman Allah. Apa mamalarakan ampun Allah. Makanya sudah rancak ulun sampaikan. Belajarlah kita nih hidup jadi kaya tukang parkir. Nanti tukang parkir tuh. Banyak bisi kendaraan. Perasaannya tidak pernah merasa memiliki. Itu loh tukang parkir. Hilangan kendaraan tunggal butingan. Ia rela melepas dengan senang hati. Itu coba prinsip hidup tuh kayak tukang parkir. Umur injaman Allah, kesehatan injaman Allah, harta injaman Allah, samuaan injaman Allah. Ngarannya pinjaman suatu saat bisa diambil. Ngarannya pinjaman suatu saat bisa diambil oleh Allah. Makanya tatkala Tuhan menitipakan, gunakan sebaik mungkin. Ini Allah mau unjuki harta lawan kita, gunakan baik-baik. Ini Allah mau unjukin apa? Gunakan baik-baik. Ini Allah mau unjuki ini, gunakan untuk kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tolong menolong di dalam kebaikan dan ketakwaan. Saling tolong menolong. Nih kayak ini nah kita betutulungan mulah majelis. Ini rame kayak ini nah. Pahala nih bersamaan kita dapat. Jadi majelis, berjalan majelis, terus beroperasi majelis, pahala mengalir, mengalir, mengalir. Mati kita tetap mengalir pahalanya. Itu tuh untungnya lah. Ya makanya jangan pemalar hidup nih. Jangan pemalar lah. Binian benar cak pemalar nih. Bisa benar nyimpani duit laki. Pokoknya bila mau laki nyetor ke bini, lapah ke keluarannya pian. Sampai ada binian nembu ucap, bila sudah taka tangan kone, awam lagi keluar. Aja. Arti pemalar ngarannya. Jangan pang, nang kayak itu. Ada waktunya pian menabung. Ada waktunya pian untuk sedekah. Coba belajar sedekah tuh tiap hari. Pasti dengan sedekah apapun yang kita niatkan bisa dikabulkan oleh Allah.
penyakit kada ampih-ampih, pakai apa mengobatinya? Pakai sedekah. Pakai sedekah. Ada orang yang kena penyakit sampai kanker kulit, apa kanker darah. Aneh dokter, waktu melihat kankernya itu hilang permanen. Pakai apa aja dokter Ika mau obati penyakit? Dijawabnya seperti hadis Rasulullah, dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah penyakit kalian dengan bersedekah. Nang bersedekah rahatan garing niatakan ya Rob berkat sedekah mudahan garing ulun ampe. Kayak itu orang. Rahatan banyak dosa ya Allah berkat sedekah mudahan sedekah ini jadi penebus dosa ulun. Banyak aib niatakan ya Rob berkat sedekah mudahan aib ulun pian tutupiakan. Banyak hajat berkat sedekah mudahan hajat ulun kabul. Boleh kada bertawassul dengan amal soleh? Boleh. Kan ada tuh ashabur rakim dalam hadis. Waktunya tak kurung dalam guha. Tak kurung dalam guha. Habis disesambatinya kebaikan berataan. Di antaranya apa nang disambatnya? Nang paling akhir benar ya Rob. Ulun beisi kuitan. Selama kuitan ulun hidup. Ulun haragu sidin baik-baik. Ulun bebakti lawan sidin. Amunnya itu bujur-bujur amal ibadat yang bernilai di sisi pian. Pian terima amal ibadat tadi. Ulun mohon bukakan pintu gua. Rok, terbuka langsung. Itu namanya bertawassul dengan amal saleh. Boleh pian sedekah, tawassul. Ya Rob berkat sedekah ini, mudahan hajat ulun ini kabul. Mudahan ini